500 дворов сейчас осталось, 70 дворов где-то или 80. Снимай, что ли? Когда выехал? 97-й год. Кимбидаик, Кургазинский район, Акмолинской области. 4 поколения выросло. Деды наши, отцы, мы, и вот сейчас наши уже дети. Ну, правда, уже все в городе, все. Сначала планировали 10 классов, чтобы собраться и небольшой праздник для поселка организовать. Но потом, как услышали, младшие классы до 85-го, потом с 85-го до 95-го услышали. Старшие включились до 65-го, до 65-го года, 64-й даже. В общем, такой вот хорошенький бюджет собрался. Ну вот, решили не такой маленький, а уже нормальный такой на первый раз. Совхоз «Миллионер» раньше когда-то был. Сюда даже Михаил Сергеевич Горбачев, первый президент СССР, приезжал сюда. Первый и последний. Он не какие-то другие поселки приезжал, а вот именно сюда. Потому что вот просто свой родильный дом был. Здесь был такой дворец культуры, как раньше назывался, клуб. Индийские фильмы, кино. Все, пошли. Стой, стоять. Все, давай, раз, два, три, подняли. Йо, гребли так главу. Поменялся за вас? Жеребья Кузнецов, Алексис. Тургай? Я. Кайгаладом? Астана. Астана, Барса. Бүгінгі жиналған наурыз тойы құтты қайырлы болсын. Бүгінгі күні көктемнің келген күні, наурыздың басталған күні, күн мен түннің теңілген күні, осы күллі тойды жиналып осындай қызық думан жасап атқан ауылымыздың жастарына мыңдары рахмет, ғұмырлы бақытты болсын деп, солай осы кәрелердің атынан айтқымыз келді. Ассаламу алейкум, алейкум, қадырлы жамағаттар, қадырлы қонақтар, қадырлы жастар. Алла келгендер бүгін қадамдарын нұр жаусын Алла. Алхамдулиллахи Роббил ғаламин, рахман рахим. Е Алла тағала бүгінгі мінекі қазақтың ұлық мейрамы, халықтың тойлайтын мейрамы әз наурыз құтты болсын. Алла тағала осыған жеткізген Алла тағалаға көп-көп рахмет айтық. Халқымыздың ынтымақ бірлік берекесін берсін. Отбастары аман болсын, пәле жала қауіп қатерден сақтасын, наурыз құтты болсын. Наурыз құтты болсын, кембедей ауылы жайнап көркейе берсін. Наурыз құтты болсын, ұзақ өмір берсін бәріне. В этом кафе не было света 20 лет, да? Да. Столы купили. Алис, тут даже ножит свет через там рейк, мы там или там. Ready! Go! Навязывай надо. Ready! Go! Кись. Ready! Тихо, Игорь. Фальстарт идет. Ready! Go! Сколько прошло через руку сейчас соперников? Считал? Не знаю, человек 5. Человек 5? Молодец.
oldu. 30 Kenjibay Jalibek 30. Başkan krasavçik oldu. Emirek başkan. 10. 11. 18. 47. Мерекесін көрдім, ауыл көлесінде іштім. Және 80 километрін үлкен қошқарды 47 мәрте көтерген Болат деген азаматты көрдім деп шапалақ салыңыздар. Ал ширек финалдың соңғы жекпе-жегі менің сол жағымда тұрған Кеңбидайға ауылының 85-ші жылғы жігіттері. Шапалақ салыңыздар. Және қосшы дейді. Дайымыз ба? 1, 2, 3! Ағат, кешек қалды. Арықтырың жігітті. 91-дің жігіттеріне шапалақ салып қойыңыздар. Бұл жігіттен нағыз Кеңбидайықтың Кеңбидайықтың мінілмеген дөнендерінің қазысын жеп өскен балдар екен. KFC деп қателесіпіз ағайындар. Шапалақ соғыңыздар осындай мықты ансамбльдерге. Және қосшы. Қосшыда не подарық? Дайындай ба, давай. Дайымыз ба? Анжа қай бақылап тұрыңыздар. Бақылап тұрыңыздар. Қосшы бақылаңыздар. 91-лер дайын ғой. На счет 3, 1, 2, 3. Ай-ай-ай-ай-ай-ай. Шабалақ соғыңыздар, қосшының жігіттері мықтылық танытты. Саднико. Аспа, аспа, дей. Байқандық жер, таясын ішке қарай ал деймес аға. Неқ үшінбейсің, а? Ал, давай енді, дұрстап, соң күрікке шын жүгіре бер. Жүлделі диплом және сыйақы әлбетте азаматтарға арналады.